Ó fefe hain had 3 Craobh Peile an Clár búta ag Éire Óg Inis, ach go dtí sin ní léir leathcheannais Peile na Mún Chrisint. An Éire Óg dulchan cain éag ní anamh mbliana, nu tríocht de bhailmh gunnarí de chlís a Craobh Mán an tatan sicata an Éire Óg Luachma Caisleán Laighnigh taftchó hain an ann de leathcheannais Peile na Mún ar ag AIB. Mícheála Drisláán an man trátarta. Aaron Fitzgerald hosnog mar captain Éire Óg in san lína lán cúil seánó na tá Bert Cumasach Clár Parca chud Darren O'Neill agus David McNamara agus tá dhá ahrú déanta chud Gavin Murray agus Luke Pine istigh sa cúigear déag tosig. For an láidir cumaigh Luachma Caisleán Laighnigh cosantóirí úntacha le héadí Larkin Egan, Willie Everson agus Tomás McGrath. An captain Liam Tracy taobh le Noel McGrath Clár Parca agus arís cahar de bhaintear fi crasna tosa Brian Liam, Kieran agus John anna éifeachta ar fad. Tróna das 4 cruigan so in Inis. Áitinson leathcheannais an dúisteach na bútóiríonn so tróna seileann son ag Luachma Caisleán Laighnigh a dul seachtain ar heachtain Peile agus amán Peile an tachtain seo deisiad fósa tamán chun tosagan so síos tríd an lár agus íseal isteach san angach Brian McGrath ón gahabhisteach seileamh fadan son ag Luachma Caisleán Laighnigh agus ag Durham McGrath ag críochnú tús maithagus na cuairtóirí. Mr. No Turna Craobh nimach 3 bliana buaite ag Éire Óg Inis agus Winter an Bhaile ag gur dul chun caing dhéanamh a gréibh chomórtas na mún se chungan is siad ag mo gcuirú. Tuig sé ar nascuigar an tarníirt an son smachta go hálan bhfuil Calíisian son an réiteoir á rá se agus tá sé á rá gur cic Éirice a bheith ag Éire Óg Inis. Brendan Griffin cimid an son gcuirú díreach leistigh an Cearnóg agus ag Dura. An cheisteidir an réiteoir agus cic Éirice ag Éire Óg agus nadatha sa líontán Mark McInerney. Leis a gitó cimid arís chugan cúlbáras sa tro ceart ach ag Dura sleaunthaisteach thar Joey Hennessy agus sin imethe cúlar chúlaigh tús na himmartha. Nó Craobh na Hamán agus na Peile tucha leo ag Luachma Caisleán Laighnigh an lámh uachtar ar seachtálathe clún meala an seachtain leohin deisian tá chur Tiobraid Árann Liam McGrath agus scóir fad ag a siúd. Leis Luachma Caisleán Laighnigh a teacht boutáin le brún eis ar cosantóirí Éire Óg Inis an ceantar sleaunatrí but goil seantar cúil eile ó ag Dura an iireachtain son ag Kieran McGrath imethe haran trasnán ach bhí seans cintan son ar cúil eile chu. Scóir tastáil ó Éire Óg Inis nach éon chúlamhána cogatí seo an cic Éiric an ceantar ag Turlinger imime le Cearnóg agus tá sé críocna sa líontán Gavin Cooney a fuór an teangaháil ag Dura an bhearnas luú at arís cíimiid an son i teach trastan son ó Éire Kieran Russell Cooney ar imime le Cearnóga agus an tarna chúl ag Éire Óg Inis Calíisian son siúráilta bhfuil líle Darren réiteoir rá lutha teachtar Nash ar na cosa is deisianis ag Mark McInerney. Sár cúlín ag McInerney. Cúpla scór maithas i chéileann son ag Éire Óg. Agus í cúlín chun maithas ag an risse. Luachma Caisleán Laighnigh an ceann son i teachta seach ó Illing an i chéir ag Liam Tracy. For sé scór maithas i chéad le ceann níos fear an son fiú. Agus well banistóirí ón dáthaimh Gúir na fórna grís a Shane Hennessy Darno i ceannas ar Luachma Caisleán Laighnigh agus Paul Madden ceannas ar Éire Óg Inis. Seileamh arís de chur Tiobraid Árann. Deisian son ag Kieran McGrath sár cúlín. Cóir mar dúnta go meas na dosathe. Darno bhíidir ar gimmart amáníocht an teachtain sicata agus cailúnta go na bhaile bheith gunnar ach anna creadúnta dul teachtar Nash an teachtain seo agus a bheith cho amíocht an spás Michigan san deisiir cúil ó díreach haran trasnán Tomás McGrath seans úntaach eile ar cúil caiilte ach tógadh siad an cúlín. Gá cúlín atran so Caibhlean má in Inis tróna seileamh Nash ag an bhur ná túl. Rowna ag Dura tarigh Mark McInerney fé scór é hain díreach haran spot a dubh. Anna clúiseach an son McInerney san ád ceart ag Dura. Talún seileamh Nash ag Luachma Caisleán Laighnigh. Began the spás is chicken son. The look when John McGrath.
Slánú isteach a ríist, oscailtí an tá Bruinis ar cosantóirí Inis sin count son, fad na talún ag Ciarán Connolly, tugisteach mar runadí, ardamánaí a sethe ach tá Peile sa bhar chéna chumá, agus cúl Luach Frinis ag Luachma Caisleán Laighnigh, ar imile Éire Óg, iling géir fad na talún. Scór cinúnach. Nis scóir tastal go dóite ó Éire Óg Inis, Manas Doherty, Garach an Tusig, Gansa Darragh agus Glasós a chormach beidir goil oscailtí antá, seansar cúl an ceansa ag Dara trasna an cúl, seansa gcónaí, níl siad cinnte córáid si tuig siad tarnáis agus ag Dara, Haran trasna ag Luach Pine. Bhearna harnastí cúl a ríist. Éire Óg ag brú chun tosa gá Craobh trí an tabúte guntain Clár. Ceannas fear Cailbheirí bhreacháin cúpla seachtain ó hin. Deisian sa, cúlaháid tastála go deire siad sás an cúlín na ghlacha. Manas Doherty an bháisteach an a raumanis an úsáringe. Ach an bhearna harnastí gá cúlín bearna Harbheith contúirte an éon cléig deir na himrathe. Well, Inis tá brú ar Éire Óg vidir ar fad brúteach an tosig agus spás Inis ag Luachma Caisleán Laighnigh in ceist cúlín. Nún tríála siad cúl fada ísisiil isteach san anga chun cúl ag Philip O'Connell agus sin mar Caibhland. Cimdar ís an ceansa sleánathe trí vidir ar fad brúteach an tosig ag Inis ag glóric cúla cohéin. Berartha agus ag Dara Philip O'Connell ní raibh sé idir gá Chorlainn éacair cúla hastig, cúla yaimsig agus Luachma Caisleán Laighnigh Inis ag fiachan go maith. Is an réitear ag fear ar an ordar meid seans bhain déanaach heileiste gabhain agus san fel ina heileabhain san ag Luachma Caisleán Laighnigh an adó Geirigh séitethe cuirithe hibredáran cáilthe do Craobh na mún cúil déanaach ag Philip O'Connell ag carú lótha ach an bua tailte ar an mór ó mlánacha.